Sizleri Sapanca'da göl manzaralı, sıcak havuzlu, şömineli, jacuzzi'li, taş ahşap nefis bir bungalova getirdim. İzole, muhafazalı bahçe içerisinde yer alan tesis, muhteşem göl manzarası, 24 saat ısıtmalı sıcak havuzu, yatak odasında jacuzzi ve salonda şömine ile öne çıkıyor. Merkeze ve göle araçla sadece 2 dakika mesafede yer alan tesis, Sapanca'da size ait özel bahçe içerisinde taş ve ahşap bungalovda doğa ile baş başa keyifli bir tatil sunuyor. Yerden ısıtmalı ve hem salon hem de yatak odasında kliması olan tesiste geniş, lüks yaşam alanı, şömine, donanımlı mutfak, salonda açılabilir L koltuk, ayrı çift kişilik yatak odası, ebeveyn banyosu vardır. Kahvaltı da sunan tesiste donanımlı mutfakta yemek hazırlayabilir, bahçede barbeküde mangal yapabilir, kamelyanızda ve ateş çukuru başında keyif yapabilirsiniz. Şimdiden herkese huzurlu tatiller dileriz.